abasacha nachanga yoranga onye abasacha nainurera abasacha rera nainu iyeria mariga ngabone bwe kongeti nganga kingo chekorera saba kungu barandole kalera obwene bakungu na abasacha bande bagokubwanga sengenzo akokongontu abakungu mbale baje sitali bagokongonta abasacha musacha osinyugo kwana ngaga kinkwa eguse achiko kubona akira yole ngocha gokwana saba sacha bande ngakibara wono musacha kwa egumambia 4 amusacha 4 alemera ligo ngalinde ga kinkingo chagokora kinchenkwa na saba antunga kwa kunde ngakigosego chakaba abasacha bande musacha kuno kanaje tabaga yaja baminto na nyarekire baminto kera lituko ebiboko ngorande kieke nabiko nyarekana masubati ya tuwa nyoma jitiero nabaliko nyarekana lyago isaransera lyago kumbura koko boli bunga kibono oli chindera ngayaya teba ngayaya tata chindugu cyane nakorire kieke na nyarekira egera basacha mubwe na asili eta lya Yesu ngara batebinda abantu ngaki nane ko chokobo morogi kanganjine tajiri sana nane ko morogi nko igumurenga abarogi ngo tinga baro umwana bwo muntu bamutinga takanyora umwana ndatangasi lyogo batebi ne binyaruke bibino bikono ko photocopy mwana nyumba ngotenge lyogo ndirango kire katanyora mwana no betogora bakungwa bamogocha mogora malyogayo abinde byasinyire byatigire form 2 ngo kabekere lyogo ngotenge lyogo ndira omuntu agochiko kabolinga what is your name omumuruchi komobolinze omana kwembora maliga orera bakokasingina abakungu mbara motabe mogode lyogeri ona barogi no mura mubisete talent riba mogo mwenye kole mugaso onye no gosoke kerundo otebe nga inche no muminyoki mchenke bichoke ominyoka mugaso igoro tokoisa word no moisi ono mana goja gorogoro nga oya oya embuyu igota lyakora amete nga eneke buyu embuyu yani abuna bwo kwengera abantu babande kerekieke abana babande banyure kisumu abande banyure yani ebigori byane nagira batengaki ebigori byane munabonoka yani kero ngo chikurigire abana baminte ebigega bagisangi bane yani bakankurigire natabaga kakika gisi Yesu gwakore tugantori korwa abagisangi bane okero uko barigire lyo okubuga ne myaka 77 abugate umwana omusaye muna inche. Get the point. Take a step forward. One kana kurigire lyo mogano ekanali kurigeria omugano woyo minta senati egentongere gyache birengere bya name omugano oyo igocha igabe igotebanga igayiboli tu mwaka 59 bakabono igo ne myaka erenga bwade 66 etaimangana kulingana muno oyo wagete hesabu na injirende unanachiko yaka nabona aranga nabera asoko bo 66 ono lende obogimobo asenati amenyire nabeko nyarekana bwabeiro obogimobo kon abagakaba mobegete chigobi ekerogora geraro ngobekore gobi mutari kwanja murusie gobi Yesu ngokwanwa ari igo mbiya mono igo aya ekerobono nachikorigereria namanya kororanga ki anda nabo Biblia gokwana Biblia ngaki gokwana ase kitabu ya Zaburi 39 fungu lake la 4 oike baka bitano na kemo abasomi bali bancha inene buku otari wancho nsomere gebunge ekyo ndoro ose nonda akorere kionde lyolinda achenkora abono ekitabu ya Zaburi 39 fungu lake la 4 osome gotirimboka ono soma bane gebunge ekyo soma bono egoteba omonene imanye omoerio bwa matukane na ekerengo kya matukane ingakikengana abamongo kwana na sinte nine ngo sango gorandi Yesu no kukanyeka muri omonene manye amatuko nemenye tastense mwanene manye amatuko amatuko esoma batatu mwana mintu na ekerengo kya matukane na kikengana ekerengo kya matuko ngakigorete ngaki
mwambwate sigenteke ngontikana njibwika erinde imenye erinde menye bono nkinyasaye ogweta atagete inkiotagirete nyasaye akomanya obwenge bwa matukao inkiotagete komanya erinde manye ng'a obogima bwane n'obwenge erinde omanye nkwaika sita erinde omanye ng'obogima bwago ng'a kibore obogima bwago n'obwenge mono amatuko tomenyete ase obosi bwense igara amatuko amenge mono ase okomanya mino okoramokia obogima bwago nabo bogokora kieke obogima bwago nabo bogosira abose okomanya mino okoramokia obogima bwago nabo bokoera abantu bakwa naigwe kwaye yatera abantu bakwa abana abande bakwa abasacha abanene abande bakwa abagotu abande bakwa kiri emyaka abantu bagokwa emyaka yonsi kegori nkeiyo amakweri akoboete amakweri gagochire kegori kende gionsi omana goteba ng'aki nama amatuko kwang'ete namenge mono abantu amatuko babwate amatuko omenyete ng'aki ara amatuko ang'ana emyaka nonye elisabini Biblia egoteba ng'a monto namenye emyaka 70 ase nati nanyeika tayeigeti nande ine epati sana gocha goika emyaka 66 igere epati egesie kenene ne pati abantu bara bono sekondigereri goko bwanse 21 ekero nkali 40 kero nkali 30 yani nerire ngoseka kwabuga nkoko ng'ong'orindi ase ng'enche emyaka emebe okubonga yimwarusi omugaka oyo kali korandia atari mogaka igo ngocha goika paiteta emungo ika 50 hey mimi kwisha amatuka menge mono amatuka renaki aba muri maega moigwete amatuka menge mono soma ngo tato mono mintu engaki y'obogima bwao bona naye kora abeke kebunge kebe kiao amatuko y'obogima bwaki bwao nigo erebuna terigenta asobosebwa emyaka omenyete asobosi bwenseye nabenge ng'aterigento asobogima bwao egekogera rero okorekana buya mambi gwakorere kieke mambi gwachire igekororekana buya nabo okorekana ng'a ore buya omobere ore buya ore abye agere ngiya otarwareti lakini abekonyarekana totangaserwe ng'a nyare bokorere kieke nyare borarire abantu bakwa abande bare buya abande bakwa abande abarwarete nabo obogima bwaito boro obwenge ng'enche nkeyo amatuko amaenekero omonto nonya bwetenenerete bokong'u omonto na bwetenenera bokong'u abantu na nochi bwerende nochi bwesarage mweshimiwa nochi obeka baka CCTV ekera amakweri achire akorire kieke amakweri kera aetire netoka bwerendete buya rero munabona ebinto byaba bobe obarendi butari buya bantu bakorara bamana kobeka abegete security kabisa orete birogo tumba gesieri orete bibuyu bya macho egekeria omanya koreta ne chintura go bono beke karayo bekanga na nyaro erendete buya amanyete ng'a yani enchera korigia erende obogima bwae lakini Biblia bataba ng'aki ne chibwerende buya nochi bwegitere buya noreta bakabantu noreta kurwase ng'a yokoreta kuru Buganda Tanzania kuru South Africa bagokireke buya ekera makweri achire akorere kieke nigo egoeta bwango muno mwaga omakwe amogima bwaito igo bogweta bwango muno mwaga obogima nocho menye nocho kare muno gokora anya makweri agocha iga agogochera mu basokano none kero isaransiti aganga ki kore nseye komenyete nseye kora rosi obwamate n'abantu bonsi kora rosi obwamate na mukao kora tebi mukage mpesa motebi epini abaga kambare epini ya kwane epini akwane epini akwane ntu asiri mu murominto ngo bwati na ku mwaka ori omutinyo kianda na bwate kibesa baka abantu babwata mateni aye amana batanga ndangire nyare bangebesa paka noine kero toroje ngaga mwali oikire mote byangebesa yane
ndankiriri nyore bang'ebesa paka nanye nekera igwete ng'oisire kogenda ebesa amadeni aya akora kieke agodai kari nyagitari. Yani abantu tari gotabaga kiyaya nyarebe nabwate besa yane baba korage kana komanya nyarebe nabwate siringi 100 chiane nyarebe onde nabwate siringi 200 chiane kyokende kerabe onyora ngano karete kieke no manyete lakini atagete chibesa bado na chi atagete atware abeke muguko egenda atagete ngakore kieke neri ko chikoro muntu kwa guchibesa abeke muguko no ine bitangembi kore kieke igagote nga chimbekera iga hani none bitanga bya mwerere chimbekera chimbekera digo aigwa obogima obo nigo boro obwenge mono omonto gokoboka kukwagende sabari nabekonyareka toirana kukwagende chiro mukungu nabekonyareka toirana ngatira linde konkorukuta onna ikirimi nyingwa nganyoro mukungu bwesibeti biya mukungu bwesibeti biya akabeka stocking biya asibete kerebi araire para igoro egari ya mwakire minyingwa ari igoro egari ya mwakira gorete kieke araires akanyegete kona ngaswa kwebori ngaki wono mukungu oyo arubuoye omana gotebia abana baye nga muri gichinyeni marago bango jaganyore murari ginko bakase nachaira ne bona marago obogima muno baro obwenge naje soko menya kwao menya muno omonto mumanyite Nyasaye Biblia goteba se kitabu kya Efeso 5 tomenye muno abantu bari no bung'aini tomenye muno abantu bari no gosemeria tutomenye muno abantu abariri tutamanyite ngano Nyasaye naro abantu mbaro asoko menya kwabo barabu no kumanya Nyasaye naro ekingeri acha na barabu no ino kumanya Nyasaye naro nero komo obogima abantu mbaro ramanyite nga asoko menya kwae enibo yaye chibesa chiaye kiregento kya na kikegere tare moyo tamanyite Nyasaye naro oyo tongete igoro na ese amanyite nga chibesa chiane jene chikolete kieki chindendete chibesa chiane no chotware chibesa asobogima bwenseye ekerama kweli achire no twara chibesa babo moyimbakwa babo kibakimbaro babo kingicho chimbaro babo piwoti mbaro ya engi ebogima obo okomenya kwao obwenete komenya buya no kobogima omomanyite ngo obongima omomanyite Nyasaye no chotware chisemi no chosome bakonyore sibarigite no sukuru ahead onye jisemi cha Nyasaye nchiyo okomoiro ka Nyasaye oino romo chakano bwe jisemi abantu bamumanya Nyasaye kumumanyite Nyasaye nonye nkwararire Biblia gototebenga no korara gwaki gwekeregeke Yesu gocha ngotoiguboki ari togenda araria togende gotimoka asobokare na kare aseme chande taiyo asomongina omongina otari kuomanibwa aso komenya abagaka baramenye bari biya abagaka baramenye bari biya bakungu mbale data emenyirira abakungu mbale emenyirira paka abasacha na chankanyora abasacha tadi zwae bagocha saine chiabo tuko asenge njagocha ekalo chitoro chiakorire kieke chiamoirire nyasirimbi ebikungu bire seitari uchise inambi ya more subati bire seitari bikuru ku nyasirimbi kubya kongeire baba nanki musacha ngabugate tene rongi busa umusacho murusiti para akamuhakanira Jombe akomoroke erongi busa erongi musacho oranga kiti angiche kubwa muramurire osigitoro akona gocha nandora abera isika akona wake patiroli gonkia timeti chitoro ose chinjire kole kieke chitoro ose nchimoire egere nya sirimbi kararara sirimbi lakini togo ikaigoro emechande ite gokora kieke emechande ite kobao okuoma nanko kobao liberondi kobao amakwerita kobao Biblia gotebanga amakweri nasiri bwo ikarira lieri goikakare na kare ekero Yesu agocha lakini gotomenyeta asobosi bwenseye amakweri no aramo na intwe amakweri nkorato chandari amakweri nkorato itirara abana baito amakweri nkorato itirara abasacha baito abasacha bakure kenyoro najire kanyora nga abasacha abangi ingiye ko era bakungu bago batari go kubwangu bakungu manyete bakuburura murabona amatanga yera gakorera
akoemboka mariga ero bwena abasaja bakorera gochinda nkora akumure murato tika intu abakungu bakungumbiya muri abasaja natanga yoraga onye abasaja abasaja rera nainu iyeria mariga ngabona bwekongeti nganga kingo chekorera saba kungu barandole rero obwene bakungura abasaja bande bagokubwanga sengenzo ako kongontu abakungu bale baje sitali bagokongonta abasaja musaja osinyugo kwana ngaga kinkwa eguse achiko kubona akira yole ngocha gokwana saba saja bande ngakibara wono musaja kwa egumambia 4 amusaja 4 alemera ligo ngalinde ga kinkingo chagokora kinchenkwa na saba antunga kwa kunde ngakigosego chakaba abasaja bande musaja kuno kanaje tabaga yaja baminto na nyare kire baminto kera lituko ebiboko ngorande kieke nabe ko nyare kana masubati ya twa nyoma jitiero nabali ko nyare kana lyago isaranzira lyago kumbura ko boli bunga kibono oli chindera ngayaya teba ngayaya tata chindugu cyane na korire kieke na nyare kira egera basacha mubwe na asili etali ya Yesu tiga kona gocha omukungu ere kukwa mwaka gotennego twige tunugoro kuranga uwi musacha oyo nyali rongitire go bokiboki ga kona ko ngembora ero bwena ayebono no oranga chinkwane kora kumule moto tiga bakungu tolebiya amakweli na mabe amakweli ka chire tali bwati amakweli tabwati kogosa amakweli tabwati keigoso ka chira somochi nabago korusi nonya nandi kwane komanya amakweli igakwira no muntu muyase ase family akogenda piki umuntu muya omuntu oli makweli tali kona kopiki bantaba bande bataro chinchira ago piki akogenda pakaso omuntu oli ore liso amakweli amanagora kiki apiki umuntu uyu bakobori ngabe bakabana babori ngakinyare batale kukunyare batigara ya eine kalenda yao lakini kalenda ya Nyasaye nero gibwa tinchira yaje ngakibibili okwana bana sigitabu ya Saburi 90 bungo bya yekomera bibere soma Saburi 90 10 soma emyaka yobogi maboito ne 52 onye tori ne chinguru ne 53 52 lakini obogi maboichire naki ne mechando nando obogi mobubogo etabwanko aba computer baba ngakikoi kwa kore ya 12 computer irore ya 12 baba nabana batenga abantu bali macho ine nabakong soma bano 12 iwa torokererie tomanya obwenge bwaki obogima bwaho Nyasaye akworokereri akoigora maiso omanye ngobogima bwago menyete nigoboro obogima obwenge erinde chingora cheito chibana kieke nobo ngaini abamukire terogora ngaki musabali bono nkori abamukirite ngaki bono mukirite kana to bayetema ngaki buku yateba mbija muri bono mutali kalende inubuku lakini simba arati ale gocha angaba kungu no baranga musacha simba lakini baba abakungu basoye gotenga basacha abamura okobuga ngamba bwati mauga okobuga ne chinyama chiro mobere chioka bagotenga bagonchokana ebisone ebibyoka bigonchokana round kieke kiabensi makungu achake gotenga baba bakungu basaja batamanya gotenga musaja otenge iwa tora kererie tomanye naki obogima bwaito muna boro bwenge kora manya obogima bwago boro bwenge mono asuko myamino kora mokia nabogo isaransa obugeto montaka isaranste kombo montaka letekiege mongino ndakagenda kwage njagwa
gachi kwagenja gurende akagenda kakorere kwagenja yani atarakora kwagenja gwa akabonga kina najitinero ngori agajenero ngori ndakajebeka abwe sige tenga geritoke akabonga kiyaya na arosiri nyugwete kuchaga ikasasa batigangende nywero ngori nande nkoreki ngendera kwaga kakora konywero ngori akabwa tianda atumo kake kumbo otumokire akorere kieke otumukiraniri wana abantu bagoche koboringa baminto mamochiete mogondo monanga yachiete bagoche goika bakonyora nga yakwerete na sigitenge ensemo obogima bwo monto muna boro obwenge mono bogima bwo muna boro obwenge mono linda matukaya Biblia yataba matukaya na mabe abantu torosi abagima ito na Yesu koro kubwatana na Nyasaye kore moyo naje koro kubwatana na Nyasaye nonye nkwararire ortaro are korime yangu ari korime ya Yesu bono nora abwamate bwaho na Nyasaye buru bobi bugukumia aje na Nyasaye yani bwamate tibuyo ugo chikotebu ngami mugaka nchui kanisa kwa mawatenge kanisa nimba ito mukungu na abana kwani Yesu no mukungu na abana akwirite basacha motacha tini rende basacha ngoja muri tini mutagwanchu umwanje Yesu kore moyo kore ne chinguru kore buya iganaye kore no bumoyo wanje Yesu tugwanja Yesu ekero chiakoereire keruru chingabono waisire gokwa amdangeri bastambatise ekero kwarenge buya uri ne chinguru choko mokorera Nyasaye kwanga Nyasaye kore buya kore moyo kore Nyasaye emeremo nagerandi Nyasaye kore ne chinguru buya bona balisi abuna baisa na sta babegete gisuti buya iga iko basale getemetu bagatanga mogokwana alisiko basacha kutotika more intu abakungu toende kanisa lindi tanga basacha bagoji kanisa bagambiri hane balisi amuna baliga bagambiri nakyuka iwe to musacha kogendo mumanyite Nyasaye umusacha mumanyite Nyasaye ngakyakarumu ya musacha kare mumanyite Nyasaye abantu bamanyite Nyasaye n'abantu abayitebere ndedo someke bungekemo Nyasaye gagote base gitabu kyo yoko manuka isiri na moje kebunge kebyakane igagote banga Nyasaye natinya mariga aya abantu baje bakorera ngakibone goteba isiri na moje kebungekemo era natinya keraririga kurwa maiso y'abantu baye amakwelita ko baorinde nonye no kweuminko ko bao yes gosokorera amakweli tokorera abantu baminto basirire nonye na senati munarega nonye konye kare moja abantu bamwabo bamanyite nga antinara makomagenara muisiko minto nara abantu bamuanjete muntu tayo tali bwengenja sobosi wensi yenda aye gachiorore wane chichokora chire town ayenye kune ekero kwaye kunire ayo komanyanga abantu bamwabo makarede kieke mbaro umwana bw'omuntu kare moyo nari nabanyene bono munase nati akurega tigamathenga ki abantu abangera mware korra ngase nati tabwati ngencho no ase nati nabwati ngencho Nyasaye muntu tayagotunga asubusi bwenseye otali nengencho nonye nabanyasaye atongire birema nabali munabale Nyasaye gako batunga egere intu tole ne chinguru tole na magoko tole biya to exercise our talents asomuntu ngamunoyo umuntu tayanga bano yino nyara arakene nge ya alikuwa na kusudi fulani Nyasaye alimutongirita asubuzi wense aswa yaro nakina aye na ayobere to nakina ayobere ta asubugi mabwaga sense tutongiri bosa yo munaliga nali tongira abosa yaya Nyasaye gakobege to ni sababu gete egere elyo naye oso komenya kwa no bamoya bwao naye okore mirimo Nyasaye aganiti abakore mirimo none kondo kwisaransite mwao okore mirimo kogenda mwanyarebe umotenga nyarebe Nyasaye nagwanjete maita abantu mbara abakwete mioyo abantu mbara abande berusiri moyo lakini ose kogenda mwaye omokorero ugosaba omongina otali mosene ogenda omokorero ugosaba omotenga baba murao minto Nyasaye nakorete kieke Nyasaye nagwanjete na inajira tokoro ugosaba iga omonto yo bwenire ebirengara nabo biko bwena bona no tora mangana yoka
mangana nyina ya siasa siasa yuka abagaka bamanyiti siasa ero bamanyiti siasa Steve nitara ziyonde di chuma ndira akora kindi tutagete ko choro yonde nonye no yonde mora chore bado still igara chiko konya mwaye na abana baye talia yawe chakokora keke osoma no mugambi nari mego chakochora chako bakonya mogo konyo mwana bwelira bera baretere megati obatumberero gorari mwache muoya hakuna siku goikoboke kurumwao nayo genda kare keke okare meremo oragiri family yaga abantu bawo baragire ngo mumbu atete usinje mbabu atete monyi wete bori enjire mukanyegete na mumona rite kokanye kasina gaki gombu ya muririnde kire mukaranste muri bija buri nande no muga kuri atakwana nonde Botiga isaranza kanyitara ndeli iwa wana kebungo kyo moelio kebungo bono ngosoma ne kyo moelio iwa egegote abaiga se kitabu ya Isaya Yohana isano ibungo bya 28 somango Yohana isano ibungo bya 28 imo kumya Isaya bone family wa imo kumya Isaya ensango chere ekera abantu bonse bakwita barasembera baraiweli ogiri ya Yesu Kristo ina barabuna basoke bari bare gukora maya sukubu kibukubo kare na kare na bari bare gukora mabe bari gucanda abantu na sukubu kibuwekina mutate ba mina mwe iguburi mutu tene kibusimo egesweli moko bone gesongo yoka nakibona ngora atumia kontake manyabiya igo ntakora atiga nakibona muroche mogo igambi ya mogo nkorera uroche ndaba kwandire kibungu turiko teba mina ayo injiruri gireti toigweti igombo ya mogo nkorera nandi ruju natwaba bekirete mabiya egere muitu mugaso bari bago itu mugaso nandi bateba mina uroche mbiya mogo nkorera ensango chere abantu barayire mayeliraba nonye nase nati munarayire bono munaisara munarayire alise nyomba ya yesanduki kakobekwa sembera ime ensango chere ekero mwana omwanya bantara irane abantu bonsi barayira se chimbera nabakole kieke nabayiweli ogiri aye baturusibwa baboki bukuru ase chimbera gobono yogochokoboki abantu bakule egakoro lyoyo Yesu Kristo nero gochokoboki nabo Biblia gotatebi igaba antonku kubari nanyoro mwanafunzi gete baite timbatebeti nje Dennis umurandi Dennis ase sukuru yeito esukuru engiya sana esukuru enkong ya nyamagwa mixed gokoretu umwana ogo ebibunga konyora nonye karo mubi igakobo muya obioka ayuro chikieni kiane ndamosomera bitatu oroje dako babiya baba alika no bali alika gatebe ngiri nere sukuru yaye abe alika tari kuru sukuru ali akana gatebe ngai sukuru togende bosyu ingikere meta ayengo temuri tata musaje uyu tuli mubi aki muntu onyora abana bakubwike inange batano bekinyuroge ko babiya manyuru cha isaranze tali nalia bagambi bande bagwetaga bara aligiriri ngamondo jibuli alika no arabwe munonde bwensi takanyasanya ko gotengerera mugaka igo mana yalinge igwa amakweli bona soma ikikyo mwelio nakole irabo kai bona soma iyo Isaya 25 bungo bya 8 soma kolera abo yori nchenda ndi buiri omanena Nyasaye na asiri amakweli go ikalire lieli go ikakale na kale igo amakweli kotolenya Yesu taracha amakweli nkora korale kieke amakweli nkora achare amakweli nkora irara abantu amakweli nkora koirare onye Yesu taracha lakini ubuya buoka ogosemera imbwate
aki Yesu gocha amakweli akorire kieke aerire. Biblia yote banga makweli nto ya sekerere. Enjera nera abantu banarite go sekerera abantu bande. Abantu ngo sekerera bara abantu. Enjera litubogwa kalisa kwa baka mwakonoria. Moko sakanga pa mwakana. Amakweli ayuntonya sekerere. Kero Yesu araje, lakini Yesu ataraja. Aba bakungu nkora akubale, abasacha nkora akubale, abana nkora akubale. Makweli na mabe sana. Makweli na mabe. Mwaka tumetuje mwaka kioli nkaiwa, mwana ndakali kubo sigari. Kerali kubo sigari. Ngo ikaliria akodre kuru ekole chako genda go tumwe mission the first day ya tumetu nanda akabugibwa masasi. Karengera linga gakina nabranyoru mwana oyu kanyingina nero tebire na isanga na intu twakorera gieke. Na intu bono twabyokire. Gakika aranyorira kabarua na barasire mwana ndo mwabo. Lakini amakweli amabe. Bone gintu togucha yakorera. Yesu gocha noko yasekerera. No goteba makweli ga ichinguru chiago chire kayoko bwakwa gokore to yasekerere kabisa to yakororerie mate singa kichiri chiakare kareri ya ito 1931 gutira litwale gukina bagisange bana njemba yaba kwete kare inchibwe kando dirikara makweli enjera nere twale ko yakororeria ka muntu ga kure twana chebituma. Lakini renda abamwacha rero mukamanya ngobu no bochinga bono mugotigara ere bituma abantu balia dirikare tware kwata chinyongo twasoki bitande kuru nyomba twabyumami bakisangi bane mbaiya barantebya mwana na maene amakweli enjera nere tware ko yakororeri dirikare lakini bona amakweli to konyara ko yakororeri bona Yesu gagoteba nga ekerarache amakweli na sekererwe amakweli na kororeri bwe amakweli ntonya twera mate amakweli ntonya seria sechinguru cha Yesu ekero Yesu arache oyo irete kebungo kya makweli ourete saitani kebungo kya makweli bona nero obwato kobua Yesu gocha amakweli ya tokorara Biblia gotabanga no korara omonta korara chitorobo saigo Yesu gocha baba senati makale kieke mbabo kibwe kurwa saba kule Biblia tabanga abande mbabo kibwe asoko gambe bwaki bakana kale na abande mbabo kibwe ase ogokora kwa bamaya abande bakale kieke asubugi mabwakale na kale ona ayenga kiuruji muno isaranzita yale ko banaye nkwarali naye kwaraire munase na tiaraire yesare gocha ngayigo sura atoke ngayigo sense mo kiora abokibwe aye yesare gocha muno isaranzita baba bwetege tobigete kerebye kiya yesara acha bono ngakigo sura abokibwe nayo chandita bante kenyoro nayo chandita bantu bantu mbali bachandita abantu bandi ngara batebinda abantu ngaki nane ko chokobo morogi kanganjini tajiri sana nane ko morogi nko igumore nga abarogi ngo tinga baro umwana bwo muntu bamutinga takonyoro umwana ndatangasi ryogo batebinde binyaruke bibino bikono ko fotoko bibi mwana nyumba ngotenge ryogo ndirango kire katanyora mwana no betogora bakungwa bamogocha mogora maryogayo abinde byasinyire byatigire fo mutu ingo kabekere ryogo ngotenge ryogo ndira omonta go chiko kaboringa what is your name omomuro chiko moborinze omana koembora mariga orera bako kasingina abakungu mbara motabe mogore ryogeri ona barogi no mora mobisete talent riba mogo monye kole mugaso onye no go soke kerundo otebe nga inche no mominyoki mchenke bichoke ominyoka mugaso igoro toko isa word barogi bono mbiya mure igo mwakira igwa amakweli na sekererwe amakweli baba somango macho ine computer nati nyamariga kurwa sama iso y'abantu baye bonsi nasiri ogo chaywa abantu tatamba chayire nsiji abantu mba chayire kenyoro abantu mba chayire nganasiri no gokara kieke no nyino go chaywa abantu bara mwa chayire
mwachaire iroka gaki seito no twachaire abo mintongo jikoinyora gaki sutie Yesu no muya akikomwanja Yesu nekewa kumwanja Yesu ne batingia sana akitigamba tebya bakungu n'abasaja mura onyenta mwanja Yesu kanga nje bono ne chokorata unandi nje mbwate kanga nje ngambire ti chokorata unyingima lakini ubuya bwo kumwanja Yesu ubuya bwo kubwatana na Yesu ubuya bwo komenya ime ya Yesu ubuya bwo kobera ime ya Yesu kaki abasaja bara kumwanja Yesu nekewa kumwanja Yesu no konyoroko nene ringana lyo musaraba igoriro oboriri asa abantu bagora kieke bagosira korenda asa abantu bamwanjire Yesu mbamanyete enkyo musaraba ringana lyo musaraba mbali understand tinga ninkyo musaraba no konyo it's a big gain ringana lyo musaraba kingora atabino n'abanafusi baitari nyamagwa mbatebi ng'abande baito twarurare nyasaye otokonyiri rabatebi ninga asa abana tuibori tuminto nga asa abana 12 nonye bajite gusira babiri tugatigara ntendi tuli nande moyo tuli twensi ng'umwana uyo nere bwikokorete form 4 nande tali ogokora kori form 4 ngane sukuru ago jikera lituko ni linga ki ya tamuwani tingi yo engima ntamutu obwande chambu ngasoma form 1 sukuru engao bali mumbwata ngasoma form 1 sukuru engao ngatige sukuru visi ngagenda form 2 sukuru engao ngatige sukuru visi ngaenda form 3 sukuru engao ngatige sukuru visi ngachikokorere ya form 4 ngao erobone kachokumbiti ngakona akora ngagenda kurigie visi nchagwaka nansoki matemuliri are gocha paka February egere lincha nkori gichibesanga kana matemu gagosoka nchenkore kieke nali ebinde mo bibegete sukuru ebi mwana emetwe watia ebi bono obuga ngayigo saka gwete oyo Brian omoro mugoso no motijo yani abana gitaba kong binde bikoru kusibota biberegete metu kubanga ibi metwe nga biberegete kuru yani ebi mwana ebi iwa asichinga kichomo elio ina chibe chinga kichinkongomono ayana arama tukutu ikeira mama komenyete naye kore moyo naye kora rosi ubugima bwao na Yesu egekoro gukwa koro kungo karete kieke nkoro no ninzirura kwe nabiko nyarekana umoteri narogotera moteri narotera nga enkobera gweita munabono omungina enkobera gweita munabono enkobera gweita ngayorabe mutamire Yesu munabono muta ndugu tina bakungu boka bagotera sacha mbama itikora siyo aiwe matera naro barabo manyeti iwa obogima obo no bwenge mono Yesu nkagocha amagweri nakore kieke nasekereru elina liri ngana lyogo semerie na inche likonga chinguru likonga amastuka ya tomenyethera matuka mabe rendo obogima bwao naye rendo obogima bwao naye kore buya kore no gosemeri kore buya igane chinguru naye gara kieke rendo obogima bwao lakini abatenga nona abana baino nona mugako nabagoncha kabe kieke abesumu mwana kongo gujise itali inuse ina abantu abaje muri mwana kongo musacho uncho kiro mwa mukaye onge okenyire bitali ago kenye bitali musacho ndego cyari kwe ujari kwende ridoreti mukaye agacha na abana agacha na kamwana akamo keracha na kamwana akamo obokima ensi yinembe etika samagura Yesu ekeracha na kamwana umusajo yakamana gotebi mukaye nga genda ngusinora abakwania agatiga lenda kamwana kaya akajete na karokwa agagatika ne bimwana binde mbira abiberegete metumu na ise basirinde ababangina bagukwana akamana koranga aganta gakomera mirinda agira akoranga gakawete ise uyo ngayibona akali omugaka kogwancha orogena anjanaki ansana anjane ensio nabe
nomanyete nga abana abange bare birenta nemechi nande gochira bwo byogete kuri oli abagaka ona abana bamukwanga aye nomanyete nga noyo isore oyo manyete nga noyo isore ngo inyoko ata waisi tubwatyo magano buya nonye nayo ayo kwanga abana nga akamwana kakakole to musumu kakosinga ikarwete nabeko nyarekana nayo toli oyo isoyo umugako yakamana kubwata akaimoka akamwana kalia akagenda akakarangeri nga inchu ya totale gochia ekeraika alia moroche siri ya Eldoret muniri ere abantu bari babwate emegonde menene anda asinare egute karimeti asinare egute kamanyete ngeguto ne karimeti asigete akagenda agaka kamwana kalia akagara kieke akaruta guchingoreri eguto ime omukungu gakari ko rusobo akanyora ebimwana binde ebibinyorira biro bino bikorete kieke no bire ko kalia ajete na karako karete kieke okobori mugaka ngairendo umwana aja ngaya yanje timanyeti bobori abana bamwabo oje bori aya walienda na dadi kwenda huko omwaeli oye bona omukungu oya agachandeka kakona kori boti gweta akona gwake baminto omwana osireiri omosacho oyo no akirete nanda kwemboro bukima basacha tazana bakongumuri wojintu abakungu mbija tuli basa omosacha akwembora obukima abegete bakachibiribiriya abegete arakode koriga murangora omwana akorete kiki omwaeli oye ekera akamwana gechirani kakari korisi chomba abu eng'ombe eromo bonyansi yasingisio mutu eng'ombe kocha kumanya ngomuntu nari nguruime ekorisi yarigiriri ekorisi yari na korigiriri kuno gusingiza akamwana gacho kuboringa kiye kibone eng'ombe ekona korigiririga akamwana agago kurigiriria akanyora no mwana ukakorete kieke orutire ime akamwana karakubona gagocha gokuranga nyare boyo kweretema abantu bagochigocha kegocha gochunguzu tate gocha komanyekana reita ngano musacho nande basacha nabakongumuri tata muri kwegosa nonye igwa ense yabeire bobe kore moyo nayero subwa matebwa ona nyasaye saba nyasaye gokorara saba nyasaye gogora kieke kukubuka tikomenye muno omuntu munenyoni tikomenye ubugima bwa munenyoni oina abantu bande mbara era amanyete ngobugima bwanye no konywa akonyu onyu bakurara imi na bibiliga gotabase gitabo ky'abakukibere yataba ibere 15 egotaba ng'omuntu yuragiririwe akibone gokwana oyo koroseria abantu bande binyugwa nabakungu bande mbara bakwenga kono kwenga nganje chibesa ini chibesa ntageti baba mukungu nabasacha bara abakungu babo bakwenga ayo yimusangete na kenyori kigima obo beno bwo muntu olio ko muntu ndeke nyugwa gojo choganiri no bosongo gyamotindia elinda nyare ko bagekoriga korigera lyo bogitiria ndabwaye obo beno bwo muntu yo okoengera abantu bande gisumu abantu bande baengeira abantu bande gisumu erega go gichanyo ari chibesa ntagiti someri abana bana ko basomi ore hakuna shida ko basomi ore lakini tigangote biesa bago gotoka no bagotoka ari bagotera gurmade buraya ni otera gurmade manyete mato kanga kesuguri konde sigisi no moisi ono mana goja gorogoro nga oya oya embuyu igota lya kora mete nga ene kebuyu embuyu yani abuna bwo kwengera abantu babande kerekieke abana babande banyure kisumu abande banyure yani ebigori byane nagira batengaki ebigori byane munabonoka yani kero ngo chikurigirira abana baminte ebiga bagisangi bane yani bakankurigire natabaga kakika gisi Yesu gwakore tugantori korwa abagisangi bane okero uko barigire okubuga ne myaka 77 abugate umwana omusaye muna inche
abantu banyura amarua Yesu ogocha akitiga Yesu araja toramweresa muna kware kwengera abakungu babande n'abasaja babande muko omonto akwemburu kioriseri omukungu akwemburu araire egetenga ime ase eng'encho omusaja ari konywa amarubu kwamana gokaga ng'a amariga ayi nayabosa amariga ayo ekero agoiteka akorera egetenga ime n'abana aserire obokendu amariga ayi goika akoiranere igakoba muna ekeboko kebiboko bia Nyasaye bigogotwera ayo omokungu oyo gaisaransete bwoye. Chaka Nyasaye abakonye nayo nyoko kwenga nabwo abande nabwo abo bakonywa bamana kogenda babu atonye ningina babu atonye ngina akomwaka ebiboko 4 akwembura ngina oyonde nabatai bona akabwata ise oyonde akabwata ise rende bono kaigwete arochige kuba mamura nari manyoreta chingote akabwata ise akabogori guchiroche mate ekero isachi kumobori ngakire ndo gosimeke emete roche mate mushyo yakamana kubwata ise ngakabu akabeka ireko agaswago tirimboka gujimate roche agaswago tirimboka gujiro moche isoko mobori isobono isege isoko ogire maita bagakana inundire mo gwechasa ngayagambuone yabeire bobe noye na karoroche yabeire bobe omogako nyitori bitega soke gegekyo esiekereraye okonyo bugima bwaho abana ngayango gwakagambuone ya ababande balire ebintu babegete munu abegete ebintu gete munu yani okubuga nkabisusie gotyo kayani muntu abegete ebintu atumbete ebintu munwa amintu omunu ndi obe ekera ikiburoche magaka kare igora abwatire mune kerambu akiririkiri mugakorocha abwate chikiro 42 omoisi abwate 83 agotirimboka gochimate ogo ikiroche magaka gachikobe nga chimbaru ya charorire kora atiga gerende ya ekeraro ngansa enseteri buya ogo chigo ikiburoche akabekunse agatebunga yayo mugaka narora atirimboke ngora nakoreto choko ngoro kya singo bekemete akamatebi yaga onsinkwaho ya erina gosori narenge onsinkwaho ya kibikamogo akamanyogo kana roche mate eriogi ndike igoro aya omugaka akabo muoge bagaka ogea bagaka ogea tebanga aye kokwarira so molindore ayerorio batenga yana ncha abunona aroria omongina isaranse ne committee ya baisi baya isaranse jikoni bakogambe meeting ngina ro machiamani mogaka aye kwabutokire abakungu abanababe abagaka aye oro wabomenyere ora menyera matuka yo tigalitie megaka eye myaka yo tigaliti 4 aye kora oro bakole kiege lakini nyenoko na kuimokeringa inje ngogamba ngwa meeting yego isaransa bamana goteba ngo mongina mubange bango mongina morete Nairobi mongino iru Nairobi mogaka bono gano okono gutira na masaku akono komongero so mongina na chache mongino gotebi nyagitari nde ward abu adas isaransa taligeretie TV ngane nyasi ekera abakungu mwakwamboka inye bungo 16 omokungu nasinyete ngo nasinyete Nyasaye nabego tebabo mwana gosoma kibungegu ago korigereri gagosometa ago korete basi ayobono rikono gwetungwa ringa aga bwanega akorigerete atanga omwako ya mochani okora ino riorarore amatukaya ngakiari mabi menya muno omonto ore no bongaini tikomenya muno omonto oro muriri egekogera amatukaya na mabi naye menya buya nejisemi naye buga koroko bwatana na Nyasaye kore biya umusaye naye kore ne chinguru naye nchumwa Yesu kore biya iga kore moja biya iga tararaye na magurao oche mwa Yesu tebanga nanje na mwanjire Yesu nanje na onda
bono intu bari twamwanjete Yesu mbobe tuli bono munankororeka nonyetindikieni Yesu tari gonkora nabe kieni oroje nyetunya esuti ye M40 nagora kwerende taraja onye Yesu atankonyete kangana amanyete ngasuti ngogorweri ya okumwanja Yesu bona aje nora nilisadiria chubiri tuko pamoja ujisoba mokau paka kuminga gaki yega kina nyoma tukorende gwakiko Begitiri rongi giti. Nane guni ye chai tebuati, ani tebuati, bono. Asibe to mochibi, bono. Ebi koro to, no mira, abigiti. Igwa bwatana na Nyasaye gokole deki kole moyo nonye nkwararire orara ime yangu ya Yesu ekina giyo kanari ko bakorera bathenga bwatana na Nyasaye ko bwatanite na Nyasaye obogima bwa obole biya ogotara ime ya Yesu nonye kora sobotaka mukungu nocho be ime yobotaka nonye kende nkiyo bwo musacha notatwara kende kole ime ya Yesu lakini nomanye tenga kocha korosio molisi yani konyoro mwana kuru muchiogo kuruko mulisia okuno konyoro konen mwana kuruko mubasta kurubuo kona ajo mugaka mwana oneno mubasta mwana no mudikoni mwana no mudikonesi eline elietali nene obwenta kobeka marunse otebinga Nyasaye mbiya mono aseke egwe kenen ebintu kwara ngeire megondo kwa ngeire chigoroba lakini ekegunkera ongete na injini mbwato mulisi kurubuone talinga nega asigo soligo ababa lero bagweta para abagweta para oyo ndaye mbura ngina ekero ngina chiko biseke bande kiaye omuisi atagete konerie aonerie obolimo aoni obolimo bwaye atagete koni obolimo nga atagete gotebi ngina sign by force sign obolimo bwane ngoni ngino gochiko biseke bande rende akamana gochira ngina nyumba sitali rende munatoka bichoge munabaka bichogete akamana kwembora ngina ngangeke bande ngina akachakora bone keracha korro emboirwe oisire goikange no gukosha kwa matetato mwana one gikerembekete liga chiabu agasoke kebanda akagenda akachikona liuburimo kerao ni uburi akagore pigi akagenda akamenya nyanchwa kagenda akamenya nyanchwa akombo ite goroba iguru akuragira chichaba di 4 mambia aba gakia basacha nabakongu muri gochaba kugu nabatali tuli yani akamana kuragira akaragira ogochiko kora motienyo yo moyo kabere agwakane nyo echibaso chubulimo agwakane enyomba siringeri buisi na sita gaki chibaso ni chinkongu babo minto ekerachi kwakane oyo motienyo motangani agaka na bakuragira mbia na bakungu no bare bari tayari baba bako mwesi gikerianga umuntu naye musaja bana agachikorora buya bakungu begesi beti babegete tingira tali muna abara enchagwa abegete mwana moitirita maja kuru gutuka chindusa bakungu bari besi beti barabege tingira se biasara getingira baba kiri buya agose ko boke momurori akeba omotienyo yo kabere ebinto bigasaho garakiege bigaso akoera igacha nginoria oria itete no irana ngabone mato monyete chibaso ya no mwete na jitinka iberwa abamura bamwabo bakaikara baji kuigwa igo bakamana kurangiranie committee bagacha kuruna arubire ndi kurwai bakamana komatebi yaga turi kobera iga togo gokongonta kioriseri yendo bera asikwa karde gieki asikwaringi kero kwari koragira na babo nyamisanju kungu baba manyiti gwisibi taliya yogo chikororo mugaka kwaranga negentu gete sisi gete yacha mbaro baba bakocha kagocha tikambate ya kungu tikamba esiri mugaka kagocha nonye tukwata gete kwaseka sekenge njogeti munagwa sekire igo
Igiririu. Mugaka mubwati mubugoreria kagoti kaye munaka ga 40. Kabuguri biya mubekiraria mugaka karibu. Nichisogi sina jitioka ajeremereria. Bali nabo bagokora igo na baigwete ngagaki gisogi cijatiokire lakini oremereria ayenta aroche karakiningi omoguko ana inu nomura inchagwa kurumambia yani ukumbito mogongo okogumuno mosigu Ujinya sangata kora abakonyera go gwitira asiri eteria Yesu. My family mutari wanja moje goja bosia. Igo mwaga ninda paka saa 11 elina likiki. Elina likiki be. Ebubunge ebi onye tora igwa kebungo no nekamo. Yolinda menta saba no igubia. Ya tiga biso nerigo. E family ye nchugocha. Get the point. Take a step forward.